Чӑваш Ен хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак кунсенче уява халалланӑ вуншар тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртет. Шупашкарта Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем ятпа тӑххӑрмӗш экономика форумӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Кӑҫалхи мероприятие кризис тапхӑрӗнче аталанма ҫул-йӗр тата ҫӗнӗ меслетсем шыраса тупассине халалланӑ. Форум пленарлӑ ларупа уҫӑлчӗ. Хӑнасен шутӗнче Раҫҫей тата ют ҫӗршыв эксперчӗсемпе бизнесменсем пӗр пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑ форум ҫулран-ҫул аталаннине, унӑн ячӗ-сумӗ ӳснине кӑтартать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗ пирки каларӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл улттӑмӗш вырӑнта. Кӑтарту республика тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енри электротехника промышленноҫӗ, апат-ҫимӗҫ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра промышленноҫ производствин ӳсӗмӗ 114%, ял хуҫалӑхӗнче вӑл 111 процентпа танлашать. Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Испанири, Германири, Японири, Сербири предприятисем Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫленине палӑртрӗ. Тӗнчипе паллӑ банксем те пирӗн республикӑра хушма центрсем уҫни паха. Апла пулсан Чӑваш Енре бизнеса аталанма пӗтӗм майсем пур, терӗ Михаил Игнатьев. Форумра экспертсем экономикӑн паянхи кӑткӑс ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑрура социаллӑ ыйтусене мӗнле пурнӑҫламалла? Раҫҫей регионӗсенче ӗҫлекен ют ҫӗршыв бизнесменӗсен ӑнӑҫлӑхӗ мӗнре? Ют ҫӗршывран илсе килекен апат-ҫимӗҫпе ял хуҫалӑх продукцине хамӑрӑннипе улӑштарса мӗнле ӗҫлемелле? Форумра Раҫҫейри карап тӑвакансен корпорацийӗпе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тачӑ ҫыхӑнура вӑй хума килӗшӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.